Көрөөччүлэрбитин күннээҕи халлаан туруга эрэ буолбакка, дьэ кэлэр нэдиэлэҕэ хайдах буолуоҕай? Салгыы тиийэн 30 кыраадыска дылы тиийиэ дуо, эбэтэр төттөрүтүн сөрүүдүйэр дуо? Дьэ бу туһунан оттон бары билэрбит курдук норуот билгэһитэ Тускул иһитиннэриэҕэ. Ытыктабыллаах телевизоры көрөөччүлэр, үтүө күнүнэн! Биир кыстык хаары уулларан күөххэ үктэммиппитинэн, самаан сайын кэлбитинэн итии-истиҥ эҕэрдэ буоллун! Эһигини кытта Тускул. Ыам ыйын 26 күнүттэн 31 күнүгэ дылы хайдах халлаан буоларын анаарыахпыт. Киин улуустарга дьэ бу суббота өрөгөһүрдээх үчүгэй күннэр буолаллар, ол курдук 24 градуска тиийэ сылыйар, түүҥҥү өттүгэр 8-9 градус буолар, ол гынан сэрэдэ этигэр арыйда сөрүүгэ тиийэр, 16-18 градуска тиийэр, түүҥҥү өттүгэр 7-4 градус буолар. Бүлүү өҥөр улуустарга бу күннэргэ сүрдээх үчүгэй күннэр буолаллар. Суббота өрөбүлгэ 22, 23 градус сылыйар, оттон түүҥҥү өттүгэр 8-9 градус буолар. Ол гынан баран сэрэдэ этигэр арыйда сөрүүгэ тиийэр, 15-16 градус буолар уонна сэрэдэ күн ардахтаах буолар. Соҕуруулугар хаалуустарбытыгар буоллаҕына билигин эмиэ суббота өрөбүлгэ үчүгэй күннэр тураллар, ол курдук 20-21 градус буолар, күнүскү өттүгэр түүҥҥү өттүгэр 8-9 градус буолар. Онтон сэрэдэ күн арый да сөрүүкэтийэр, ол курдук 16-15 градус буолар, оттон түүҥҥү өттүгэр 5-6 градус буолар. Өймөкөөҥҥө температура билигин даҕаны сылаас, кинилэргэ холоотоххо, холобура хотугу улуус диэтэххэ, ол курдук холобура 17-16 градус буолар. Оттон түүҥҥү өттүгэр 4-3 градус буолар. Онтон сэрэдэ диги эмиэ арый даҕаны сөрүүкэтийэр, 14-13 градус буолар. Уонна түүҥҥү өттүгэр 1-2 градус буолар. Дьааҥы эҥэр улуустарга температура эмиэ сайыҥҥылыы 18-19 градуска тиийэ сылыйар уонна түүҥҥү өттүгэр 7-8 градус буолар. Оттон бу сэрэдэ диэки арыый да сөрүүкэ тиийэр. Күнүскү өттүгэр 8-7 градус буолар, түүҥҥү өттүгэр 2-3 градус буолар. Уонна бу понедельникка, вторникка улахан ардахтаах хаардаах буолар. Халыман дигир улуустарыгар билигин температура эмиэ һылыйан турар. Ол курдук холобура күнүскү өттүгэр 14-13 градус буолар, түүҥҥү өттүгэр 4-5 градус буолар. Оттон сэрэдэ диэки өссө сылыйар. 18 16 градус буолар, түүҥҥэ 5-6 градус буолар. Аллайыаха уонна Абый улуустарга температура билигин даҕаныттан тымныы диэн тиэхэ наада. Түүҥҥү өттүгэр 8, 6, 7 градуска тиийэ тымныйар, күнүскү өттө 1-2 градус тымныы. Ол гынан баран тымныы сэрэдэ диги арый даҕаны сылыйар. Күнүскү өттүгэр 0 градус буолар, түүҥҥү өттүгэр 4 градус, ол гынан сэрэдэҕэ чэппиэргэ ардахтаах, хаардаах күннэр тураллар. Арҕаа Арктика улуустарыгар дьэ билигин даҕаны иһиммит тымныы, ол курдук түүҥҥү өттүгэр 1-2 градус тымныы, онтон күнүскү өттүгэр арыый даҕаны сылыйда, 5-3 градуска тиийэ сылыйда уонна бу бэньиэньиккэ, вторникка эмиэ ардахтаах, хаардаах күннэр тураллар. Ыйга ыам ыйын 26-27 күннэр үчүгэй күннэр тураллар. Ол иһин оҕуруокка үлэлииргэ саамай табыгастаах кэмнэр буолаллар. Онтон ыам ыйын 29 күнүгэр ыйга куһаҕан күннэр тураллар, онон ырааппакка дьиэргин сылдьыахха наада. Күнтэн быаҕытын төлөрүтүмэн, ыйтан быаҕытын ыһыктыман, чэгиэн буолун, чөл буолун, аныгыскы эфиргэ көрсүөххэ диэри тускул!